To keep it holy. Selamat pagi sereta selamat hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke-8 dalam kuarter pertama 2021. Begulai enggau aku, Felicia, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Molly. Udah nya kitai deka ninga berita mission iya ka dibacha oleh Saudari Ratna, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Matthew Mambu dalam pelajaran sekolah Sabat. Bisi endur kami diau semak ati Tuhan, endur dosa enda ngachau semak ati Tuhan. Oh Yesus Juru Selamat datai ari serga, pegai meh kami diatu semak ati Tuhan. Bisi endur iya nyamai dekat ati Tuhan, endur ti didrika kitai semak ati Tuhan. Oh Isa Juru Selamat datai ari serga, pegai meh kami diatu semak ati Tuhan. Bisi endur ati senang semak ati Tuhan, endur damai enggau lantang semak ati Tuhan. Oh Jesus Juru Selamat datai ari serga, pegai meh kami diatu semak ati Tuhan. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai kitai semua. Nyadi tajuk berita mission kitai pada pagi tu iya nya aksiden motokar lebuh hari Sabat. Lebih ari utai bukai, Ana ke berumur 16 taun keran amat ka internet ti pasang ba rumah sida ba siti kampung jauh ba Teluk Timur Rusia. Nya taun 2003 lalu iya enggai tinggal ba pemansang ke baru tu. Enggai enda bisi internet baka orang bukai maya nya. Apai enggau indai iya setuju deka nganjung Ana ngagai kedai lalu meli modem nya lebuh pagi hari Sabat. Sida iya ukai orang Seventh-day Adventist. Tang Ana udah dibaptisa kira setaun dulu. Ari nya ke udah bekau iya belajar pasal Jesus ari ini iya. Nya alai, iya nemu pengawa nya salah meli utai ba kedai lebuh hari Sabat. Tang iya enda peduli laban ati iya keran amat ke bisi internet. Utai ti penudi dikingatka iya, iya nya iya pansut ari rumah lalu tama ngagai kerita. Dudi ari nya, ini iya nusi utai ti udah nyadi. Apai mai kerita lebih laju ari ti patut nengah jalai ti licin laban seleju ngagai kedai. Enda disangka-sangka kerita sida tepawah. ngagai lurung sepiak lalu belantak enggau trak. Apai enggau indai bebadi nyawa laban balat bakal. Deriba trak nya patah kaki sepiak. Anna enda sedarka diri lalu dipasuk ba sepital. Lalu lutur nyangka iya enda ulih idup. Ini bepasa sereta besampi ke Anna. Lalu iya mega minta bala anggota gerija ke bukai sama besampi. Lutur tekenyit ati ke meda Anna ngeleda dalam tiga hari lalu jampat gerai. Dalam timpuh dua bulan, iya udah pulai baru ke sekula lalu iya nembuka gred 10 sama enggau sida sekelas nya. Ini pen pindah lalu diau enggau Anna, meri sukung ngagai iya ba rumah sida di kampung Novoshtik ba Geruntung Primorye. Tang Anna majak tusah ati. Iya balat ngasai salah ke pemati apai enggau indai iya. Iya enda nyalah Tuhan. Iya nemu ukai Tuhan ti ngenataika pemati. Tang iya mega nemu pengawa ngalu lebuh hari Sabat nya endang utai ke salah. Iya ngutuk diri laban ke udah mai apai enggau indai iya ke pasar sehari nya. Sida tau udah nganti abis Sabat endur nyambungka internet nya. Nya alai iya nyalahka diri empu kebuah pemati apai indai iya. Iya mai ati ke berat ngasai salah nya lebuh iya pindah ngagai siti bandar pangkalan kapal Vladivostok ke endur iya masuk universiti. Iya datai besembiang ba gerija Adventist ke siti aja ba bandar nya. Tang iya enda nurun tiap Sabat. Iya nurun beberapa kali aja, semina deka ngelantangka ati ini iya. Iya nemu pengidup diri enda berapa lurus. Nya ke ngasuh asai ati salah iya makin raya agi. Ini besampi ke Anna, lalu call iya tiap hari. Bisi nuan macha Bup Kudus sehari tu? Ko ini nanya iya. Enti Anna madahka diri bisi, dia deh ini deka nanya pasal utai ti bacha iya. Kati udah nuan besampi sehari tu? Ko ini ga nanya. Anang lupa besampi, au. Ini minta Anna bekunsika penanggul iya, lalu ini pen besampika iya dalam talipaun. Ba universiti nya, Anna tetemuka siku pengajar Adventist. Iya ke nyaup iya ngaga pelajar rumah iya. Pengajar nya mega besampi ke iya lalu minta gerija besampi ke iya. Anna pen nyau teingatka diri ti udah dibaptisa lalu besampi minta ampun Tuhan. Aku meda pengidup aku tu udah salah jalai, ko leka sampi iya. Aku meda diri idup dalam pemetang. Nadai reti pengidup ti nadai Nuan, Tuhan. Tulung meh aku bekaban enggau orang ba gerija. Saup aku ngambika mudah beteleba enggau orang. Ajar aku ngambika tebuka ati. Saup meh aku ngambika aku selalu ingat besampi enggau macha Bup Kudus. Pengarap iya mansang tumbuh. Lalu diatu iya rindu sereta gaga ati ke gerija tiap Sabat ngiga Tuhan. Iya nemu Tuhan udah ngampunka dosa-dosa iya lalu enda ngasuh iya ngingatka nya agi. Asai salah ti berat udah ditanggung ari dalam ati iya. Anna pen berengkah berandau enggau Tuhan selalu. Iya mega macha bup Ellen White The Great Controversy ti diberi ini iya suba kelia. Dia iya pen meda pemar ti udah diasaika Martin Luther enggau sida pengubah pengarap ke bukai maya nya. Lalu iya nyau sedar Tuhan deka ngampun orang bedosa ti pemadu jai pen. Iya pen ngelengkaka ulah-ulah iya te enda manah. Diatu Ana ke udah diberumur 32 taun gawa nyadi pengajar ba universiti. Iya mega nyadi ketuai Pathfinder enggau nyadi kerani gerija. Iya agi enda nemu nama kebuah eksiden ke nabanka nyawa apai enggau indai iya nya nyadi. Tang diatu iya nadai bingung ke nya agi. Mayuh orang madah nya ukai salah aku. Tang, dalam runding aku, nadai utai nyadi pia aja, ku iya. Enti sema eksiden nya udah nyadi ari nasit pen fakta ti udah ulih diubah, iya udah nyadi lebuh hari Sabat. Nyentukka sehari tu pen aku berunding baka ni gaya iya Enti udah bukai ke udah nyadi. Tang eksiden nya udah nyadi, lalu iya udah ngubah pengidup aku. Aku bisi siti pengidup sebedau eksiden nya lalu siti pengidup ke bukai udah nya. Ana beterima kasih ke sampi ini iya ke berumur 80 taun diatu enggau bala anggota gerija ke bukai. Sampi sida nya udah ngubah pengidup aku, ku iya. Aku nemu mayuh penanggul dalam pengidup aku udah ulih diputarka laban gerija udah besampika aku, ku iya. Nadai utai bisi reti enggau guna dalam pengidup enti nadai Tuhan dia. Sekeda duit pemeri Sabat ke-13, tiga taun ke ngelebus, udah nyaup ngaga rumah endur gerija sida Ana di Vladivostok. Terima kasih laban kita udah nyukung Gerija Adventist ba Vladivostok ngena pemeri enggau sampi kitai. Terima kasih. Selamat betemu bala menyadi dalam aku datai baru ngiring pelajar sekula sabat online kitai sekali tu. Nya sebedau kitai besampi dulu. Tuhan ngiring kitai enggau merekat kitai. Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih ke peluang tu endur kami ulih belajar ke jaku nuan. Ku besampi minta nuan bisi enggau kami Tuhan, ngiring kami, ngajar kami lalu merekat kami. Sampi tu dipinta kami dalam nama Jesus ti nyadi juruselamat semua kami. Amin. Pelajar kitai sabat tu benama Perindang Meh Nembiak Aku. Tu pelajar nombor lapan dalam kuota tu lalu ayat dikingat kitai ditemu dalam bup Isaiah bagi 40 ayat 9 ti madah munyi tu. Jerusalem, alai nuan niki ngagai sigi bukit ti tinggi lalu padah ka berita manah Sion, alai nuan ngangau nyawa ti inggar padah ka berita manah. Anang takut bejaku. Padah ka berita ngagai semua nengeri di menua Judah pasal Allah Taala ti deka datai. Enti kita beratika ba skrin nya, dia aku bisi uhh nama nya ngaris leka jaku ti madah padah ke berita manah dua kali. Tu isi jaku Nabi Isaiah dalam ayat tu. Ngasuh nembiak iya tauka nembiak Allah Taala jeman uhh Nabi Isaiah kelia madah ke berita manah. Ngagai orang ke ngelingi sida. Lalu ba penemu aku runding aku tu mega berita ungkup kitai. Berita ungkup nuan enggau aku ti ngasuh nuan madah ke berita manah. Ya. Tu serimbai ari uhh tema gerija sedunia kitai penggal tu ari taun 2021 ngagai taun 2025 ti madah aku ka bejalai, I will go. Nama pejalai kitai? Madah ke berita manah. Nusi berita manah tu ngagai orang ti lebih agi ti bedau nemu pasal uhh Jesus, pasal Tuhan. Nyadi pelajar kitai ke Sabat tu uhh diambi ari bup Isaiah bagi 40. Ya. Ti endur dalam bagi tu dia deh kitai meda lagi Nabi Isaiah nerangka sapa Allah Taala nya. Iya mega nerangka kuasa Allah Taala ti pemadu besai lalu baka ni Allah Taala tu bekaul enggau kitai tauka nembiak Iya. Isaiah mega madahka kitai baka ni kitai nyaut kangau Tuhan. Padahka ku nuh iya. Ngangau tauka kangau enggau nyawa ti inggar. Nengkadahka langit lalu peda. Ya. Tu meh jaku kangau Allah Taala. Jaku asuh iya patut disaut kitai siku-siku. Nyelai ngambika pelajar tu nyamai agi dimeretika kitai, dia aku ngelumpung uhh pelajar tu ngagai lumpung tauka bagi. Diambi ari Isaiah bagi 40. Bagi kesatu tauka lumpung kesatu diambi ari ayat satu ngagai ayat dua. Ti endur kitai meda dia Allah Taala merindang nembiak iya. Ayat tiga ngagai lapan dia deh kitai macha tauka meda Allah Taala ngasuh nembiak iya nyendiaka jalai. Lalu ayat semilan ngagai 11 dia iya ngasuh nembiak iya madahka berita manah pasal iya ngagai orang ti ngelingi sida. Ayat 12 ngagai 18 enggau 21 ngagai 31 dia iya nerangka pasal pengering Allah Taala tu ti nadai bisi banding. Lalu ke penudi bendar bagi kelima ngangau tauka kangau uhh Allah Taala ari Nabi Isaiah ngasuh kitai nyembah iya. Okay. So tu baka bagi tauka lumpung pelajar tu ti ka dipelajar kitai. Kitai terus datai ngagai bagi ke satu. Iya nya diambi ari ayat satu ngagai ayat dua ti endur ayat satu madah perindang bala nembiak aku, ku Allah Taala kitai bejaku. Perindang sida. Kitai udah meda ari bagi satu ngagai bagi 39 dia di Nabi Isaiah ngenang sejarah uhh bansa Israel sekumbang pengidup iya. Nya sekumbang pengidup Nabi Isaiah. Lalu nya nyengkaum jaku-jaku nabi pasal utai ti ka datai enggau menua-menua ti ngelingi uhh menua Judah tauka orang Israel. Ti bisi sekeda ari sida nyerang tauka ngemedis mai penusah ngagai sida. Nya dikenang dalam pelajar kitai ke udah ari bagi satu ngagai bagi 39. Jadi ari bagi 40 ke atas dia iya ngenang pasal utai ti ka datai. Iya ngenang pasal dua iti pekara ti besai amat. Nombor satu iya ngenang pasal uhh nembiak Israel ke ditaban ngagai menua Babilon lalu pulai baru ngagai menua asal sida. uhh Sida tu dikumbai kitai tugau tauka dalam jaku English jaku orang putih dikumbai remnant ya. So tugau tu tauka remnant tu tauka sisa dalam jaku bahasa ka pulai dibai Allah Taala pulai baru uhh ngagai menua asal sida ngagai menua Judah. Okay, tu meh pemanah Allah Taala. Lalu bagi ti kedua iya nerang pasal penatai juruselamat tauka penatai Mesiah. Mesiah reti nya juruselamat. Lalu kitai mega ngenang pasal pelajar ti udah pasal uhh Raja Hezekiah. Raja ti nganti Raja Ahaz. Lalu uhh kitai bisi ngenang Raja Hezekiah tu sakit. Lalu iya besembayang ngagai Allah Taala minta Allah Taala kasihka lalu ngeraika. Allah Taala nyaut sembayang nya lalu ngeraika Hezekiah. Ninga berita Hesekiah tu ti gerai, dia deh raja Babilon ngirumka pengari iya ngagai Hesekiah mai pemeri engka sida andal kini. Ninga Hesekiah tu udah gerai. Lebuh sida pengari raja Babilon tu datai ngagai menua Judah ngagai Raja Hesekiah, nama utai gaga Raja Hesekiah ngagai sida? Raja Hesekiah mandangka pengaya iya. Reta iya ngagai pengari orang Babilon tadi. Lalu Isaiah madah ngagai Raja Hesekiah, Nuan kenu ku iya ngaga utai ke salah. Laban dudi ila semua pengaya nuan tu, semua reta tu ka diambi ka diangkut ari menua Judah tu ngagai menua Babilon. Lalu betaun-taun udah nya, jaku Nabi Isaiah tu nyadi amai. Orang Israel mayuh ari sida kelimpah ari ke ngerusakka nengeri Jerusalem ditabanka ngagai menua Babilon. Ya. Ditangkap nyadi orang orang tangkap lalu ditaban ngagai menua Babilon. Lalu reta ke dipandang ke uhh Raja Hesekiah tadi semua diambi, semua diangkut ulih orang Babilon ngagai menua sida iya. Nyengkaum bansa iya empu mega. Lalu tu meh chara Allah Taala ngukum orang Israel tauka orang Judah laban dosa sida iya. Okey. Allah Taala ngemendarka orang Babilon tauka bansa Babilon nyerang sida iya, ngerampas sida iya lalu mai reta sida pulai ngagai menua uhh Babilon din. Tang Allah Taala tu penuh enggau pengasih. Nya ke dipandangka dalam bagi satu tu endur Allah Taala uhh ngampun nembiak iya lalu merindang sida iya nitihka uhh ayat satu enggau dua. Okey. So dia meh utai ke dipadah dalam bagi tu bagi kesatu endur Allah Taala merindang nembiak iya taja sida iya udah ngereja penyalah sida dibai pulai baru ngagai menua asal sida endur sida diperindang. Tu kita meda pelajar tauka bagi ti kedua endur Allah Taala ngasuh nembiak iya sedia nyendiaka jalai ungkup iya. Ayat tiga madah. Ku munyi nyawa ngangau di menua puang. Sediaka jalai Tuhan. Gaga jalai Iya lurus di menua puang ke Allah Taala kitai. So ditu bisi kangau. Kangau ngasuh ngaga tauka nyendia ke jalai Iya ngaga jalai Iya lurus. Lalu kitai nanya, Bekeni kitai ngaga jalai Iya lurus? Lalu bisi kitai bisi dipadahka ari ayat tiga ngagai lima enggau ngagai ari ayat enam ngagai lapan. Ayat tiga ngagai ayat lima madah kitai chara kitai nyediaka jalai iya nya ari kitai ke mandangka mulia Allah Taala ba pengidup kitai. Ba kitai nanya, bekeni kitai mandangka mulia Allah Taala ba pengidup kitai? Chara iya bala menyadi saut iya ari kitai ke nitih, ari kitai ngasi. tauka senurut ke jaku iya, ke undang-undang iya. Laban undang-undang Allah Taala nya nyereminka perangai iya. Nya alai lebuh nuan enggau aku ngintu tauka nitihka undang-undang iya, dia dih kitai nyereminka perangai Allah Taala lalu nya meh chara kitai mandangka mulia iya dalam pengidup kitai. Chara ti kedua, kitai nyendiaka jalai tauka ngemaska jalai nya ditemu kitai ari ayat enam ngagai ayat lapan. Iya nya ari kitai ke nerima jaku Allah Taala dalam pengidup kitai. Ya. Nama kebuah kitai nerima jaku Allah Taala ba pengidup kitai? Laban jaku Allah Taala nya utai ti amai, utai ti bendar, utai ti tau deka arap. Lalu terlebih agi iya madah jaku Allah Taala nya meruan. Iya tan, iya enda berubah. Iya enda baka nuan enggau aku. Nuan enggau aku nemu berubah. Sehari tu jaku nuan baka tu, jaku aku baka tu, pagila jaku kitai nemu berubah. Tang iya Allah Taala enda. Iya sama. Iya tetap. Iya tan. Iya meruan. Nya kebuah kitai tau arapka Iya. Lalu tu meh chara kitai ngemaska jalai tauka nyediaka jalai ungkup Iya. Ari kitai ke nerima jaku Iya dalam pengidup kitai. Okay. Betaun-taun etika datai, kitai macha jaku tu tauka rambai jaku tu bisi dikena oleh Nabi John ti Maptisa. Endur iya ngangauka uhh orang uhh maya nya kelia ngasuh nyendiaka jalai di menua puang baka jaku ti de de disebut Isaiah tu. Nyadi dalam dalam uhh pengalaman John ti Maptisa tu reti nyendiaka jalai nya kenu ku iya nitihka dibacha kitai dalam Luke Luke bagi tiga. Ayat dua ngagai lapan, reti nya kitai ngesal. Kitai nesalka dosa kitai lalu ngelekaka dosa kitai nya. Nya meh chara kitai nyendia tauka ngemaska jalai ngawakka Juruselamat ulih tama dalam ati kitai. Ya. So ari iya ti tama dalam ati kitai lalu pengidup kitai, dia meh kitai bulih pengerindang, comfort. Utai ti ngerindang kitai, utai ti meransang kitai, lalu enggau nya mega Iya deka ngampun nembiak Iya. Okay, so tu meh chara kitai nyendiaka jalai, ngemaska jalai. Nombor satu, ari kitai ke mandangka mulia Iya ba pengidup kitai. Nombor dua, ari kitai ke nerima jaku Iya. Lalu lebuh kitai datai ba timpuh John ti Maptisa, dia. Nyendiaka jalai tauka pengemas ke jalai reti iya kitai nya ngaku dosa kitai lalu ngelekaka dosa kitai. Awakka Tuhan tama dalam pengidup kitai. Bagi ketiga, endur Tuhan ngasuh nembiak Iya madahka berita manah. Kitai macha ba ayat semilan, Jerusalem, tu meh ayat ke dikingat kitai tadi ya. Jerusalem, alai nuan niki ngagai sigi bukit ti tinggi lalu padahka berita manah. Sion, alai nuan ngangau enggau nyawa ti inggar, padahka berita manah. Anang takut bejaku. Padahka ngagai menua. Semua nengeri di menua Judah padahka Allah Taala nuan. Okay. Udah jalai disediaka Sion tauka Jerusalem tauka nembiak Allah Taala, iya ngarika nembiak Allah Taala. Uh, sida mesti madahka pasal Juruselamat, pasal Messiah, pasal Kristus ke dunya tu. Ya. Ari leka jaku ke, ke madah peda Allah Taala nuan. Peda Allah Taala nuan. Jesus nya meh Allah Taala. Jesus nya meh diasuh kitai peda dunya, dikelala dunya laban Jesus nya meh Allah Taala. Nya meh berita manah. Berita ti dipadah kitai berita manah tu bepelasar ba pemanah kuasa Allah Taala. Kuasa Allah Taala tu nyengkaum kuasa iya ti ngakim enggau chara ti adil sereta lurus laban iya ukai semina munuh tauka ngukum orang ke salah tang iya ngupah orang ti badas. Aaa tu berita badas ya. Kuasa Allah Taala iya ti nyelai iya ti ngakim ukai semina munuh tauka aaa ngukum orang ti jai tang mega ngupah orang ke badas. Berita manah ti ditusi kitai tu patut nyengkaum berita pasal Juruselamat. Iya nya Juruselamat kitai tu amai-amai kasih, sayau tauka ibuh ke kitai. Ba John bagi 10 ayat 11 dia iya nyemakaka Juruselamat tu baka pengibun domba tauka pengibun bedus ti badas. Enti kitai belajar tauka beratika pengidup pengibun domba, sida nya pemadu sayau ke domba sida. Sida berani berembunka nyawa aaa di menua kampung di menua puang belaban enggau jelu ti mangah baka jelu singa belu beruang ngetanka bala domba sida. Ke nya mega Jesus. Jesus nya meh pengibun domba kitai ti manah. Lalu pemanah Allah Taala ba Jesus taja lebuh iya agi mit dikelala ulih Simeon enggau Anna. Kitai ingat cherita nya dalam Injil Matthew enggau Injil Luke lebuh aaa baby Jesus dibai ulih Josep enggau Mary enggau Maria ke rumah sembahyang, dia deh roh madah ngagai Simeon enggau Anna, tu meh Messiah, tu meh Juruselamat. Lalu seduai iya andal bendar lalu muji Allah Taala lebuh seduai laban Allah Taala meri seduai iya peluang meda Juruselamat ba anak mit Jesus. Ukai semina seduai nya aja ke ngelala Jesus nya ti Juruselamat, orang bukai baka Miriam Magdalene enggau baka bala anak murid, baka bala rasul ti dibacha kitai dalam Bup Kudus, semua sida nya ngelala Jesus ari Nasaret nya ukai mensia ngapa. Iya nya meh Juruselamat ke disemaya Allah Taala dalam penyukup lama ke datai nyelamatka nembiak Iya ukai ari munsuh mensia tang ari dosa sida. Aa nya meh berita badas aa kitai ngagai orang bukai. Lalu keempat, iya ngenang pasal pengering Allah Taala. Dalam ayat 12 ngagai 18, ayat 21 ngagai 31. Ayat 31 bisi madah munyi tu, Tang orang ke ngarap ke penyaup ari Tuhan deka dikeringka baru. Sida deka nyindang tinggi baka menaul. Sida deka belanda lalu enda nemu lelak, sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Dua iti perangai Tuhan ti dipadah ke Isaiah dalam bagi 40 tu. Nombor satu, iya madah pasal kuasa iya. Nombor dua, iya madah pasal pengasih iya. Setegal kuasa enggau pengasih Allah Taala nya meh kitai uhh muji iya tauka nyembah iya. Laban iya layak tauka ngena jaku uhh menyadi kitai Melayu layak uhh layak tau layak disembah kitai laban kuasa iya ti besai. Laban pengasih iya. Nyadi Isaiah mega nguna jaku tanya dikena iya uhh muliaka kuasa Tuhan ditemu kitai dalam ayat 12 ngagai ayat 14 baka Job lebuh iya bejaku enggau Tuhan. Iya mandingka Tuhan nya nadai ulih dibandingka iya. Tuhan ti pemadu bekuasa. Lebuh iya naik orang ulih orang megai ai di tasik bejari iya. Ulih kitai? Nadai. Tang tasik nya digaga Tuhan enggau kuasa Tuhan. Aaa tu ngambarka kuasa Tuhan aka disebut ulih Job. Aka mega disebut Isaiah dalam ayat tu. Isaiah nerangka nadai orang bukai ti ulih dibandingka uhh enggau iya. Reti nya kitai nadai ulih mandingka Allah Taala enggau sebarang mensia tauka sebarang orang bukai dunya tu. Nadai bisi banding. Allah Taala nya nadai bisi banding. Allah Taala nya nadai nemu lelak ya. Iya mega nadai nemu uhh lembut tulang munyi ke dipadah dalam ayat nya. Baka nya mega orang ti arap ke iya. Enda nemu lelak, enda nemu tulang dalam pengarap sida, dalam pengidup roh rohani. Bagi ti kelima, endur ayat tu iya nya ayat 19 enggau 20 ngangau kitai nyembah iya laban iya lebih bekuasa tauka ngelui ari engkeramba ti bisi disembah mensia dunya tu. Nya ayat 19 madah munyi tu. Iya ukai baka engkeramba ti digaga bala tukang, ti disampak sida enggau emas, lalu didudukka sida ba atas penuduk ti digaga ari pirak. Ba ayat 18 iya bisi nanya munyi tu, Ngagai sapa kitai mandingka Allah Taala? Tauka baka ni ku kitai madahka gaya gamal Iya? Ulih kitai mandingka Allah Taala enggau utai ti bisi dunya tu bala menyadi? Ari segi kuasa, ari segi pemintar, pemandai iya, ari segi pengasih iya, nadai. Kitai nadai ulih tauka nadai tau mandingka Allah Taala tu enggau utai bukai di dunya tu kelebih agi utai ke dikumbai engkeramba. Tau kitai nyembah Allah Taala ti pemadu bekuasa ari kitai ke nyembah engkeramba ngumbai engkeramba nya Allah Taala. Tau? Enda tau. Tang tu utai ti digaga bisi digaga orang Israel kelia. Ngambika chunto lebuh maya Musa enggau menyadi iya Aron. Kitai ingat lebuh Musa niki Bukit Sinai lalu din iya uhh enggau Allah Taala bejaku enggau Allah Taala betunga mua 40 hari 40 malam lalu lebuh maya nya dia di nembiak Israel engkai sida nyau bosan. Lalu nanya ni endur Musa tu pia nya. Nama kebuah iya ninggal kitai baka tu? Aram kitai ngiga tauka ngaga petara bukai. Lalu sida iya maksa Aron menyadi Musa nya ngaga Allah Taala ke sida. Ari nama? Ari antin emas, ari cincin emas digumpul sida lalu diluluh ka Aron lalu ari nya iya ngaga nama? Siku anak sapi. Lalu nya meh dikumbai sida Allah Taala sida iya. Patut kitai ngaga utai baka nya bala menyadi? Enda patut. Okay. Allah Taala enggai sekali-kali disembah kitai ari kitai ke nyembah engkeramba. Lalu iya bisi madahka tu beulang-ulang dalam Bup Kudus baka ba Ulang Adat bagi 4 ba Pemansut bagi 20. Nyelai Bup Kudus enggau terang madah kitai nadai guna sekali-kali kitai nyembah engkeramba. Nama kebuah? Laban sida bisi mata tang enda meda, bisi mulut tang enda nemu bejaku, bisi pending tang enda nemu ninga. Nama kebuah kitai nyembah utai masa nya? Ya. So nya meh bisi dipadah dalam uhh bup Mazmur madahka kitai nya nadai guna sekali-kali nyembah engkeramba. Ellen White bisi nyebut utai ke nyelai tauka manah besangkut paut enggau engkeramba tu dalam bup Lima Testimoni tauka jaku iya ngagai gerija Lima Testimoni bab 26 ba bup muka surat 250. Ellen G. White bejaku munyi tu, Sebarang utai ti dikerinduka sereta dikarapka mensia kelimpah ari rindu tauka Allah Taala, nya nyadika engkeramba iya tauka nyadika petara sida iya. Dalam amat atau ke besai amat rampa jaku tu bala menyadi. Ellen White madah sebarang utai kenu ke iya ti dikerinduka aku tauka nuan ti dikarapka aku enggau nuan kelimpah ari Allah Taala utai nya meh nyadi engkeramba. Utai nya meh utai ke disembah kitai. Iya tau nyadi duit, duit tau nyadi engkeramba kitai. Reti nya kitai begiga ke duit aaa anang anang saru kita aku enda ngumbai duit tu jai. Aku enda ngumbai duit tu nadai nadai guna. Tang enti kitai nyau nadai timpuh ungkup Allah Taala lalu nadai ngaga utai bukai begiga ke duit tauka begiga ke pengaya endur dia aja runding kitai. Dia aja kitai manggai ke pengarap enggau manggai ke pengerindu kitai. Dia kenu ku Ellen White nya nyadika Petara kitai. Nya utai ke disembah kitai. Tang kitai patut nyembah Allah Taala siku aja. Enda pia? Laban Iya nya meh Allah Taala ti ngaga kitai, Allah Taala ti nyelamat kitai. Okay, kena kitai nutup ke pelajar kitai sekali tu, ku mai kitai berati ke jaku Ellen White baru temu dalam bup uh, Prophets and Kings ba uh, bab 60 muka surat 772 endur iya bejaku munyi tu. Mayuh berita ti merindang nembiak iya diberi ka sida oleh bala nabi dulu kelia. Ya. Perindang, perindang meh nembiak aku. Munyi ke dipeda kitai dalam Isaiah bagi 40 ayat 1. Tu meh pengawa Nabi Isaiah diberi Allah Taala ngagai iya uhh uhh diberi Allah Taala diberi Allah Taala ngagai iya. Enggau nya mega Allah Taala meri Nabi Isaiah genera-genera ti nyelai ti nyadi ke pengarap enggau pengaga ke orang ti arap ke Allah Taala ba timpuh ti ka datai. Ayat diingat dalam pelajar tu manah amai kitai beratika iya baru. Jerusalem alai nuan niki enggai sigi bukit ti tinggi lalu padahka berita manah. Sion alai nuan ngangau enggau nyawa ti inggar padahka berita manah. Anang takut bejaku. Padahka ngagai semua nengeri di menua Judah pasal Allah Taala ti deka datai. Tu mega jaku seruan ari Allah Taala ngagai kitai bala menyadi. Ngasuh kitai sampal madahka berita manah pasal Iya ngagai orang bukai. Pasal Iya ti datai ke dunya tu nyelamatka kitai. Pasal Iya ti ka datai baru ngambi kitai ari dunya ti jai tu ngagai dunya ti pemadu manah. Endur kitai ka diau begulai enggau Iya belama-lama iya ila. Simpul dalam pelajar tu tau disebut kitai munyi tu. Ari Nabi Isaiah, Allah Taala merindang nembiak Iya ti udah diperinsa. Timpuh penusah sida udah ujung, lalu Allah Taala ka datai ba sida. Ari ti asa ati enggau charut runding, sida patut arapka Allah Taala lalu nguna kuasa Iya ungkup sida. Awak ke tu meransang nuan enggau aku bala menyadi, ari ati ti asa enggau charut runding kitai patut manggaika pengarap kitai ba Allah Taala. Lalu nguna kuasa Iya ba pengidup kitai kelebih agi madahka berita manah tu ngagai orang bukai. Nya kebuah batang pelajar kitai tauka nama pelajar kitai dalam pelajar sekali tu perindang meh nembiak aku. Aram kitai besapi. Allah Taala Apai kami di serega terima kasih ke jaku nuan ari pelajar kami. Kami dalam pelajar tu awakka pelajar tu meransang kami awakka pelajar tu ngansak kami pengarap kami ba nuan ngambi kami uhh makin ngelala nuan Allah Taala ti bendar nusi berita badas tu ngagai orang bukai. Terima kasih Tuhan laban nuan ninga sampi kami. Kami minta sampi tu dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ka dikenataika Pastor Ati Gara, kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring oleh Pastor Simili Tajau. Aram kitai besampi ke persembahan enggau persepuluhan kitai. Aku ngiring kitai dalam sampi, aram kitai nunduk kepala kitai lalu pejam mata kitai. Apai kami di surga, terima kasih enggau berekat nuan ngagai kami. Berekat persembahan enggau persepuluhan iya ke udah diberi udah dipulai kami ngagai nuan. Ngambi nya tau diguna kena mejalaika Injil nuan di seluruh dunya kelebih agi ba menua kami di Sarawak tu. Berekat jari aku udah meri, berekat jari aku udah ngemulaika pepuluhan ngambi kami ngasai kuasa roh nuan bisi begulai enggau kami lalu ngasai nuan semak enggau kami Tuhan. Berekat kami enggau ujan berekat nuan ari serega. Terima kasih udah ninga sampi kami, kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Jesus, Juru Selamat semua kami. Amen. Selamat pagi, selamat hari Sabat bala menyadi dalam Tuhan. Nyadi pagi tu idar aku magi jaku Tuhan ngagai kitai. Amat pa kitai enda begelumu, enda begempuru ke gereja tang kitai nengah ajar ke beketu meh. Nengah teknologi iya ke dikemisi kitai baka ke diatu. Nyadi bedau kitai berengkah aram kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami dalam serega, kami pagi tu meri besai terima kasih ngagai nuan pagi hari Sabat tu ke alai kami ulih belajar ke jaku nuan. Nya alai Tuhan iring kami, ajar kami enggau roh nuan ngambi ke jaku nuan nyadi ke bekal ajar ke pengidup kami. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kitai di dunya tu iya nya enda salah-salah baka orang ke belayar di tasik. Enti kitai nyema ke siku nabi ke dalam Bup Kudus iya nya Nabi Jonah. Iya ke dikangau ke Tuhan ngasuh iya ba uhh bejalai ngagai menua nengeri siti ke kumbai Nineveh lalu merita ke Injil dia inya nangkan orang dia enggau jaku tang Nabi Jonah tu tadi lari lari ngagai Tarshish nepan kapal tang lebuh maya ke ba kapal nya iya tu tadi lalu dep pangka ke kudi sida iya. Nya begau meh bala kelasi kapal tu tadi. Amat pen Junah tu tadi tebenung tinduk da kapal dalam da baruh din. Tang udah nya bala kelasi nyau begiga sapa nama kebuah kapal kitai tu nyau ka karam da pangka ka kudi di tasik din. Nya alai Junah tadi lalu di buai sida ke tasik nya baru gelumbang kudi pen teduh. Nyadi taja pia Jonah enda dilupa ka Allah Taala. Allah Taala ingat ka iya. Dia Allah Taala nganjung siku ikan bam ti ngasuh uhh Jonah tu tadi ditelan iya ke alai iya tiga hari tiga malam dalam perut ikan bam. Bala menyadi dalam Tuhan kitai enda salah-salah baka Jonah. Ke dikangau ke iya nyadi murid iya nginjil tang kitai rari. Kitai enggai. Kitai suah nepan perau kitai empu, enggai nepan kapal Tuhan. Nya alai nya kebuah kitai tu tadi suah dipangka ke kudi dalam pengidup kitai di dunya tu. Nya nya kebuah kitai tu suah dipangkaka penusah, diempaska penusah, diempaska penyakit. Baka jam ke diatu kitai meda mensia begau pengabis ati mensia di dunya tu. Ukai kitai di Malaysia, ukai kitai di Sarawak tu aja. Mensia chukup rawan ditegalka pangka ke kudi penyakit covid 19 tu. Tu utai ke dikerawanka mensia di dunya tu. Nyadi baka nya mega bala anak murid Jesus ke dulu kelia iya nya sida iya ke nadai kala da pangka ke kudi ba ba nama tu tadi ba Tasik Galili. Tang sida iya enda ngasai Jesus bisi enggau sida iya. Nyau chapuh sida iya bekayuh ngelaban gelumbang ngelaban umbak ngelaban kudi di Tasik Galili. Nyadi sida iya baka nya mega enggau naka ulih uhh ngadu ke layar sida iya. Tang enda ulih. Sida nyau ke karam. Nya baru sida nyau ti ingat ke Jesus. Nyadi baka nya kitai baka sida baka Nabi Jonah baka uhh sida murid Jesus. Sida enda nemu Jesus tu tadi bisi enggau sida ba perau sida lebuh maya sida ke ngelayang tasik Galilee. Nyadi kitai pen suah mega baka nya. Suah kitai tu tadi uhh enda ngasai. Jesus bisi dalam pengidup kitai. Kitai enda ngasai Allah Taala bisi enggau kitai diau dalam pengidup kitai, ba ruang bilik kitai, ba pengawa kitai, ba gerija kitai. Nya alai ke kini ke penunga kitai deh. Bekeni ke kitai lari munyi ke Masmur 139 ayat 7 hingga 12. Ku Masmur bejaku, Kini ke aku lari ari roh nuan? Kini ke aku lari ari ke betemu betunga mua enggau nuan? Enti aku ke surga, nuan pen bisi mega. Enti aku nyau ke dalam tanah kin pen aku, nuan mega bisi. Enti aku angkat terebai ke bukai ke, nuan pen bisi. Kini ke aku ke ngagai tasik pen ngagai buntut tasik pen nuan pen bisi. Jari nuan pen bisi mega. Kiba kanan. Nuan endang bisi megai jari aku. Nya alai amat pen pemetang ngelindung aku, ku Masmur, lalu nyadi ke nyu baka ke malam ika ngelingi aku. Tang taja pia nuan bisi enggau aku lalu bisi penampak maya hari nuan bisi enggau aku, ku uhh Raja Daud tauka Raja David iya ke bejaku munyi tu. Iya nya laban pemetang. Sigi nyadi penampak ba Allah Taala. Nya kebuah kitai lebuh maya kitai kena pangka kudi nyadika pemetang dalam pengidup kitai. Dia kitai tu tadi nadai nemu diri empu nama nya. Nemu diri empu bisi Jesus ngimbai kitai. Bisi Allah Taala ngibuhka kitai lebuh maya kitai ke kena penusah. Baikka kitai suntuk pemakai, suntuk belanja, suntuk dalam penyakit, suntuk dalam semua utai. Suntuk penemu. Dia kitai nadai ngasai Jesus bisi enggau kitai. Bala menyadi dalam Tuhan, enti kitai mulai ke pengingat ngagai Jonah, iya ke rari ngagai Tuhan, iya nya ngagai nengeri nya aruh iya ga Jonah tu tadi takut. Menua ke penuh pemula, penuh orang ke bebunuh, nerumpak, mayuh pun indu penyalah enggau penyai di menua Nineveh. Nya kebuah Allah Taala tekelu sayau ke menua nya mensia ke diau dia ngasuh Jonah kia. Tang Jonah ngaga penyilap, ngaga penyalah. Nyadi kebuah pia laban Jonah tu tadi iya nya iya enda ngibuhka, enda ngenuluka perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Tu penyalah Jonah iya ke nombor satu. Baka nya ga penyalah kitai. Kitai deka ngenulu ke diri empu dulu. Ari Tuhan ke dulu dalam perambu pengidup pejalai kitai di dunya tu. Nya alai penyalah Jonah iya kedua, iya nya iya enggai nyerahka diri empu ngagai peneka Allah Taala. Nyadi baka nya mega kitai suah baka Jonah. Enggai nyerahka pengidup kitai, reta tengkira kitai, penanggul kitai, penusah kitai, penyakit kitai, penyuntuk kitai ngagai Allah Taala. Kitai deka ngesan nya kediri. Kitai deka ngema nya kediri. Semua utai tu bala menyadi kitai enda ulih ngesan semua penanggul penusah kitai. Nya alai kitai enda tu nak mai iya ngagai Allah Taala. Kitai enggai nyadi baka Nabi Jonah. Mesti ka nyerahka semua penanggul iya ke dema, iya ke ditapi kitai. Nyadi penyalah Tauka penyilap Jonah ti kedua. Iya ngasai pesan tauka ukum Allah Allah Taala tu tadi mar amat. Berat amat ba iya. Enda ulih tanggung iya. Enda ulih titih ke iya. Suah kitai mega baka Jonah. Ngumbai pesan Allah Taala mar deka lalu dititih kitai. Ngumbai jaku Allah Taala enda alah titih kitai. Ngumbai uh, pemendar Allah Taala enda alah tapi kitai. Enda alah dititih kitai. Enda alah tunda. Dia kitai ngaga peneka kitai, kitai empu. Dia kitai tadi ngerari kediri ari pesan Allah Taala. Nya alai Nampung penyalah Jonah iti keempat, iya mega enda rindu sekali-kali diasuh Allah Taala ngagai menua Nineveh. Iya nemu menua nya sigi enda chukup jai. Nya alai nya kebuah iya tu tadi nyerara diri enggai ngereja pengawa iya ke dasuh Allah Taala. Nyadi baka nya ke kitai. Suah kitai lebuh maya ke dasuh uhh bekerejasama enggau pastor enggau gerija enggau tuai gerija tauka enggai enggau tuai-tuai mission. Suah kitai enggai. Eh enda ibuh awak ke orang aja sida ke uhh makai gaji aja bekereja. Kitai enda ibuh. Ni maya maya pengawa tembu. Ni maya Jesus datai. Ni maya Injil tu tembu. Ni maya semua mensia nemu jaku Injil tu di menua kitai tu. Enti seagi-agi pengawa tu enda tembu, Jesus sigi bedau datai. Nya kebuah Allah Taala meri jaku tangkan nengah Nabi Jonah ngambika sida iya di menua nya lalu berubah. Nasib bendar orang di menua nya ningaka jaku Tuhan nyentukka raja di menua nya pen lalu berubah. Nya kebuah Allah Taala enda nyadi ngukum menua nya maya nya munya. Nyadi penyalah Jonah ti kelima, Iya enda ingat. Aa munyi ku aku tadi, enda ingat ke Allah Taala tu tadi bisi enggau iya. Lebuh maya kapal iya ke dipangka ke kudi, lebuh maya iya ke bejalai kin kitu ngereja pengawa iya. Junah enda ingat bisi Allah Taala enggau iya dalam pengidup iya. Iya ke dibela iya, iya ke pemadu bekuasa. Suah kitai enda ingat bala menyadi. Enda ingat ke Allah Taala ke udah merekatka kitai. Enda ingat ke Allah Taala ke udah meri kitai pemakai, meri kelambi, meri uh, tanah, meri buah, meri pengering, meri pengerai, meri belanja ngagai kitai, meri pemujur ngagai kitai. Jadi lebuh maya sekali kitai kena pangka betapi enggau penusah, betapi enggau penyakit, kitai lalu ngumbai Allah Taala nadai enggau kitai. Tau nyadi ke penyilap kitai, penyalah kitai ti enda ingat ke Allah Taala udah bisi enggau kitai. Nyadi ke enam Allah Taala uh, Nabi Jonah enda ngasi ke Allah Taala. Nya kebuah iya ngenggai ke diri, ngerari ke diri enggai ngagai menua Nineveh. Suah kitai enda ngasi ke Allah Taala. Baka Jonah mega kitai. Kitai suah enda ngasi ke Allah Taala. Ari segi utai ke dempa kitai, ari segi kitai ke ngintu hari Sabat, ari kitai segi kitai ke ngintu undang-undang Allah Taala, kitai enggai nitih enggai ngasi ke Allah Taala. Bah, nama penyadi kitai deh? Baik Nabi Junah agi deh bisi diberi Allah Taala peluang. Ke alai iya ulih ngaga pengawa Allah Taala ke ba pengujung uh, asuh Allah Taala ngagai menua Nineveh. Nyadi lebuh maya kitai Enda nangi ke pesan, enda nangi ke hari Sabat, enda enda ngasi ke pesan Allah Taala ti ngasuh kitai mulai ke sebagi ari sepuluh bagi penatai pemisi kitai ke dikumbai kitai perpuluhan. Tau mega ngasuh kitai enda ngasi. Ari kitai ke enda ngasi ke adat pengerai, tau mega kitai baka Junah, kitai tau enda gerai. Nyadi bala menyadi. dalam Tuhan, dalam Jesus. Enti Nabi Junah tu tadi nadai mayuh utai tanya. Enti Nabi Junah tu tadi nadai mayuh utai ke dikelikuh ke enggau Allah Taala. Tentu Nabi Junah tu tadi nadai nyepi pengalaman tauka nyepi utai ke pedis dalam pengidup iya. Dalam pengawa iya. Tentu iya tu tadi endang deka nyepi pemujur enti iya nurut, enti iya ngasi ke Allah Taala. Ti udah besemaya endang ke endang udah bisi dalam pengidup iya. Nyadi baka nya ke kitai. Suah kitai nanya Allah Taala, nama Allah Taala enda ibuh aku? Aku tu agi merinsa, aku tu agi beketu, aku tu enda gerai, aku tu enda enda tu, anak ku enda mujur, bala uchu ku enda mujur besekula. Kitai nanya iya. Kada anak uchu menantu kitai enggau kitai empu. Kada enda kitai bisi agi utai ke timpang, iya ke rumbau dalam pengidup kitai. Iya ke enda betul dikereja kitai. Tau mega ngasuh kitai enda ngasi ke Allah Taala. Ketegal ke kitai deka ngena perambu diri empu. Nya alai Nabi Jonah rumbau amat iya. Enda iya ngeleda Allah Taala enti tadi ulih ngesan semua pemerat utai ke ditapi iya. Iya enggai bejalaika pengawa ke diasuh Allah Taala. Iya mega enda ingatka Allah Taala ke ulih ngeringka iya nanggung semua pengawa nya. Kitai pen baka nya. Suah kitai. Tu tadi lebuh maya Allah Taala meri tanggungjawab ngagai kitai, pengawa ngagai kitai. Kitai enda ingatka iya ulih ngering kitai. Kitai ngumbai diri nadai penemu. Kitai ngumbai diri empu nadai pemintar. Awak ke orang bukai meh. Suah kitai bejaku munyi nya. Nya alai awak ke kitai ke pagi tu, ke hari Sabat tu. Enda ngira kitai begempuru di gerija, kitai begempuru diri sebilik dalam ruang bilik kitai, kangau ke Jesus baka ke pagi tu. Lebuh maya kitai ke begempuru enggau anak enggau uchu kita, enggau diri sebilik enggau kaban belayan ke serimbai pendiau enggau kitai. Awak ke kitai sama mening ngiching pengidup kitai Iya ke timpang, iya ke rumbau, iya ke kurang di dunya tu. Nya alai, lebuh maya kitai ke merening kudi iya ke mangka pengidup kitai di dunya tu. Kitai enda tena ingat, sekali ke kitai tu tadi uji kitai ngambar dalam diri, dalam runding kitai din. Enti kitai tu tadi nyemerai, sekali kitai terus nyemerai ke? Sekali kitai tu tadi karam, tau kitai deka nyelamatka diri. Nyadi, tu tau bendar. Nyadika palan alai Sitan ngumbai kitai tu tadi salah ngarika Allah Taala. Tang iya tau nyadika peluang iya ke besai endur kitai besaksi ungkup Allah Taala. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan. Enda ngira kitai tu bumai betaun. Enda ngira nuan tadi gawa ba kompeni, baik gawa ba perintah, baik ke nuan tadi ngaga pengawa nuan empu. Ku Reverend iya nya Zen Yen, ku iya, utai ke pengabis iya besai iya ke ulih kitai dalam pengidup kitai. Nya meh ku iya, angkat ari endur kitai alai kitai iya ke udah rumbau. Ke alai kitai ke udah enda mujur. Ti kitai ulih angkat ari semua utai nya, ari semua utai ke ditapi kitai enda mujur, kitai kitai ulih angkat ari utai ke Ari kitai kena mujur tauka ari kitai ke rumbau, nya meh utai iya ke pengabis besai ulih digaga kitai dalam pengidup kitai. Nya alai, pejalai pengidup kitai iya nya ukai tegal ke kitai tadi bisi peluang. Iya nya entara kitai iya ke milih. Pekara ke milih nitihka Tuhan tauka kitai deka betapi enggau penusah iya ke bisi Tuhan enggau kitai tauka kitai deka ngena perambu kitai empu. Ngena jalai kitai empu. Nya alai awakka kitai ninting hari bemimpi. Anang ingatka kitai udah meda hari tu tadi tak semun daripada kitai. Pengidup kitai semun. Tang anang enda ingat bisi maya matahari pansut daripada kitai. Baka nya mega nadai penusah mangka kitai belama. Bisi mega maya kitai bisi. Pengelantang, bisi pemaik dalam ruang bilik kitai, dalam pengidup kitai siku-siku. Anang ingat ke kitai tu tadi orang ke enda bidik. Oh enda bidik endar aku tu, enda benasib bendar, enda baka sanu. Bisi maya nuan bidik. Reti nya nuan tulih ke berekat Allah Taala. Allah Taala ada berekat, ulih memerekatka nuan laban nuan ngasika iya. Laban nuan Enda ingat ke utai iya ke nuntung nuan, iya ke betapi enggau nuan. Nya alai, anang ingat ke utai tauka ngasai diri empu iya ke diau kediri silu-ilu. Nadai orang nupi, nadai orang enggau diau, nadai anak, nadai bini, nadai uchu, nadai kaban, nadai menyadi. Tang anang enda ingat, bisi maya, bisi orang iya ke bukai tu tadi tuchum. Senyum ngagai nuan. Nya tau ngelantang ke ati nuan. Nya alai anang ingat ke timpuh tauka kemasan maya nuan iya ke alah. Alah laban penguji, alah laban dusa, alah laban orang, alah laban alah penemu laban orang. Nadai utai ke enda ngalahka kitai dunya tu. Penyakit ngalahka kitai, penyuntuk ngalahka kitai, orang ngalahka kitai. Tang kitai enda tu enda ingat. Anang lupa kitai udah menang. Nama pemenang? Iya nya pemenang dalam Jesus. Pemenang iya ke ulih diberi Jesus ngagai kitai lebuh maya kitai diampit ke iya ngalahka dosa. Diampit ke iya dalam pengidup meruan. Jesus udah menang, kitai mega deka menang. Nyadi, anang ingat ke penanggul tauka penyalah iya ke udah dikereja nuan enggau aku. Nadai siku kitai nadai ngereja penyalah. Nadai siku kitai enda ngereja pengawa iya ke silap dalam pengidup kitai. Nadai nya ulih ubah nuan. Nadai nya ulih diatur nuan agi. Tang anang enda ingat ke pelajar iya ke diambi nuan ari nya. Anang ingat ke mega enti perambu nuan enda mujur. Baka ke enda mujur, iya ke ngelama tu, gaga tu enda nyadi, tanam tu enda nyadi, asuh kiya ke enggai nyadi, semua utai diputar ke nuan enggai nyadi. Tang anang enda ingat, Allah Taala, Jesus, tetap bisi dalam ati nuan din. Allah Taala deka beruruska jalai nuan, pengidup nuan, ruang bilik nuan, kereja nuan, enggau semua utai, Jesus deka nguluka nuan, nyadi pengulu nuan, nyadi pengiring nuan dalam pengidup. Enti kitai bepanggai ba Iya, ukai bepanggai ba pengeraja, ukai bepanggai ba pengidup kitai siku-siku. Nyadi bala menyadi, aku deka magi kita cherita mimit. Iya nya bisi dua iku orang diri menyadi tu tadi maya umur seduai 4 enggau 5 taun. Seduai lalu dambi lebuh maya apai enggau indai seduai sama bela mati bebadi ba jalai raya. Seduai lalu dambi aya seduai. Tang semua reta tengkira sida tu tadi diambi uh, di, dijual aya seduai tu tadi lalu enda nyengula ke seduai. Lalu enda seduai yang tadi lalu enda mujur udah seduai ke dambi aya semua. Semua reta tengkira duit ringgit pengeraja apai enggau indai ke ditinggal ke seduai enda diberi ngagai seduai. Seduai nadai sekula. Nyau ke pepuas seduai menyadi tu tadi nyau siga, nyau belelang. Pansut rari ari rumah aya yang tadi bejalai segau-segau sebelah pasar, sebelah kaki lima. Ari siti, lebuh maya seduai ke ba ngumpul pemakai, teda pemakai ba kaki lima, ba kedai orang, bansa indai tuai orang siku. Iya ke nama tu tadi, iya ke kaya, ngena kerita iya ke tukar, iya ke chukup berega. Nyadi meda seduai tu tadi begumpul ke utai, begumpul ke uras, begumpul ke mutik sekeda pemakai iya ke bisi labuh sebelah nya. Indai tuai re tu tadi lalu ngetu. Nama pengawa seduai di beketu? Dini endur apai indai seduai di? Pia ku indai tuai re tu tadi. Da saut seduai menyadi indai enggau apai kami duai udah nadai bebadi. Nya kebuah kami beketu. Pia ku iya. Indai tuai re tadi lalu pansut ari kerita iya. Pansut iya tu tadi lalu meri belanja ngagai seduai. Seduai anang rari ari tu, aku deka ngambi seduai dalam kandang tiga hari udah tu. Tiga hari udah nya, indai tuai ari nya datai baru. Lalu ngumbuk seduai iya, aram tama dalam kerita. Naka-naka iya pengamah seduai menyadi tu tadi. Naka iya pengamah. Tama aja. Ka enggai seduai menyadi dumbuk indai tuai iya ke kaya tu tadi. Udah iya seduai tu tadi menyadi tu tadi tama ngagai kerita, dibai ngagai rumah iya ke manah. Lalu dasuh iya mandi, dasuh iya mandi lalu meresi diri, diberi iya gari ke manah, diberi iya makai. Lalu pengujung seduai menyadi tu tadi lalu dasuh iya besekula. Mujur seduai sekula ti ngujungka siku nyadi lutur, siku nyadi engineer. Kebuah aku ke becherita aku tu ngagai kitai laban seduai menyadi tu mega sebaka enggau kitai depangka ke kudi dalam pengidup udah ke ditinggal ke apai enggau indai seduai iya ke bebadi nyawa ba jalai raya. Tang ujung pengidup seduai iya amat seduai pengeraja sida iya diambi aya iya. Tang bisi orang ke sinu ke siru ke seduai menyadi ti ngasuh seduai mega mujur dalam pengidup seduai iya udah nyadi orang besai tuai. Nyadi kitai orang Kristian di dunya tu enda pejalai kitai tu tadi mujur alus belama. Pejalai tauka kitai ke belayar enda sesalah baka orang ke belayar di tasik din. Baka nya ko pejalai kitai. Nadai kitai selalu selalu nengah jalai ke alus. Baka kitai ke ba ba jalai alun. Nadai jalai nemu enda bisi lubang, nadai jalai nemu enda bisi bisi beduri ti bemaya kitai bejalai da kampung. Bisi meh maya kitai da pangka ke kudi, bisi meh maya kitai betapi enggau enggau penusah, enggau penanggul, enggau penyuntuk. Bisi meh kitai ninga jaku jai jaku betenah orang. Tang ingat bala menyadi, enti kitai tu tadi tan, ingat Jesus bisi dia. Kitai tetap enda karam, kitai tetap enda tenggelam. Tang kitai terus nyemerai nyemerai datai ke kitai ba tebing ti mai kitai tau selamat, ti mai kitai tau mujur dalam pengidup kitai orang Kristian. Munyi ke aku tadi amai kitai betapi enggau utai ke munuh mensia di dunya tu. Tang nya enda ngasuh kitai asa, enda ngasuh kitai nikal, enda ngasuh kitai leju, enda ngasuh kitai enggai. Awakka kitai bepanggai ba Jesus. Iya ke tau meri pemujur ngagai kitai amai pen kitai enda ulih mindah kin kitu. Amai pen kitai enda ulih bejualka utai ke ditanam ditupi kitai. Tang awak kitai sehari tu sama bela nyerah ke semua penanggul kitai, penusah kitai, penyuntuk kitai ngagai Tuhan. Tang utai ti diguna kitai genap iku kitai orang Kristian, kitai beguna ke ati ti tetap ngereja pengawa kitai ba gerija, ba ruang bilik kitai, ba rumah panjai kitai, ba menua kitai. Nya alai enti kitai tu tadi tetap ati. Kitai deka ulih ngelaban kudi ti mangka pengidup kitai lebuh maya kitai agi da dunya tu. Nya alai nya sampi aku ngagai semua kitai, ungkup ke semua kitai jam ke diatu ngambika kitai tu tadi belajar ari Noah, belajar ari bala murid iya ke betapi enggau kudi di tasik. Diatu kitai betapi enggau semua macham utai. Munyi ke disebut aku dulu tadi. Tang ingat, aram kitai ngelempaika semua utai nya ngagai Jesus lalu Iya deka ngasuh kitai nyadika berekat ngagai orang bukai. Kitai tetap diring dembing Iya dalam pengidup kitai. Sepanjang jalai Jesus ngiring aku enda agi tesat. Aku arap pengasih Iya ngibun aku enggau selamat. Damai enggau pengelantang serega aku arap meh ke Iya. Aku nemu pengujungku Jesus meh ngatur semua. Aku nemu pengujungku Jesus meh ngatur semua. Sepanjang jalai Jesus ngiring ngelurus pejalaiku ngaup aku ngelaban dosa meri roti pengidup kaku taja pen aku nyau lelak aus pen nyawa aku ari batu bisi pansut ai pengidup ke chiru ari batu bisi pansut ai pengidup chiru. Sepanjang jalai Jesus ngiring besai amat sayau Iya ka meri ka ku rumah manah enggau Apai di serga. Lebuh aku angkat baru Idup meruan enggau Iya. Tu meh nyanyi aku selalu muji Jesus belama iya. Aram kitai besampi. Apai kami dalam serega. Terima kasih nuan udah bisi enggau kami. Ke ngelama tu udah merekat ke kami enggau pengidup. Udah nyaga ngemata kami, udah ngiring ngembiang kami. Udah mai kami bejalai napi kudi, napi penyuntuk, napi pengurang, napi penimpang dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan awak ke nuan tetap ngangkat ke kami ari ke depangka ke kudi. Awak ke kami ulih terus nyemerai, terus bejalai datai ke seberai kami selamat ulih pengasih nuan. Ku nyerah ke semua bala menyadi ku kemisi ninga ajar baka ke pagi tu nyerah ke tubuh enggau semengat enggau ati pikir runding seput pengidup nyawa kami ngagai nuan. Guna kena kami berekat ke kami Tuhan. Kami minta semua sampi tu dalam nama anak nuan, Jesus Kristus Tuhan tu dah nyadi Raja enggau pengelepas semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitika kebaktian online maya Sabat tu enggau arapka kitai bertemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.